Conjugaison. Verbe irrégulier. Le prétérit. Nous allons conjuguer voir ici. En anglais, on dit to see. Alright, to see. C'est-à-dire voir, l'infinitif. Lorsqu'on le conjugue au passé, c'est-à-dire au passé composé, il ne va pas changer. Donc, il suffit de trouver le prétérit du verbe et vous gardez le même verbe partout. Ça va donner I saw, j'ai vu. You saw, tu as vu. He saw, il a vu. She saw, elle a vu. It saw, il ou elle. Le it est réservé aux animaux. We saw, nous avons vu. You saw, vous avez vu. They saw, il au pluriel ou elle au pluriel ont vu. Donc ici, nous avons le participe passé en français. Donc prétérit, conjuguer un verbe au prétérit, c'est répéter la même chose du début à la fin. C'est pour cela, lorsqu'on vous donne la liste des verbes, il faut tout simplement trouver le prétérit du verbe. Inutile de le conjuguer. Pourquoi? Parce que lorsque vous savez le prétérit, vous savez automatiquement le conjuguer au passé. C'est une répétition. En français, vous faites la conjugaison normalement au passé composé. Et lorsqu'on conjugue un verbe au passé composé en français, vous conjuguez d'abord le verbe avoir au présent qui est ici. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Vous rajoutez le participe passé du verbe donné et vous êtes au passé composé. Et le passé composé, c'est exactement l'équivalent du prétérit. On a vu le verbe irrégulier. Nous allons voir un autre verbe qui est cette fois-ci régulier. Régulier ici, c'est work. Donc, c'est le verbe to work. S'il n'est pas conjugué, ça va donner ici to work. Qui veut dire marcher, to work. Lorsqu'on le conjugue au passé, ça va donner worked. Donc, le ED est synonyme de régulier. Donc, tous les verbes réguliers au passé auront un ED à la fin. Et comme le verbe précédent, une fois que j'ai trouvé le prétérit du verbe, je garde le même verbe à toutes les personnes. Le verbe ne change plus. Donc, le verbe, c'est à l'infinitif, c'est work. Au passé, c'est worked. Donc, ça va donner I worked. J'ai marché. You worked. Tu as marché. He worked. Il a marché. She worked. Elle a marché. It worked. Il ou elle a marché. Donc, ça peut être un animal ou un objet. We worked. Nous avons marché. You worked. Vous avez marché. They worked. Ils ont marché. Alright? Donc, comme le verbe précédent au passé composé, vous conjuguez en français le verbe, l'auxiliaire avoir, ici, au présent, plus vous rajoutez le participe passé du verbe donné qui est en français, le verbe marcher. Et marcher, c'est un verbe de premier groupe, il finit par ER, mais au passé composé, le ER devient un E accent, parce que celui-ci devient un participe passé. Nous allons continuer cette série de verbes irréguliers, réguliers. Nous allons voir le passé de tous ces verbes. Mais surtout, abonnez-vous, likez cette vidéo si vous aimez. Mais pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo, surtout, abonnez-vous et likez pour montrer que vous aimez les contenus précédents et à venir. Dans la liste des verbes irréguliers et réguliers qui vont venir, au passé, au prétérit, nous devons savoir qu'il y a des règles. Pour mettre un verbe au passé, il faut qu'il y ait des indices. Les premiers qui sont les indices les plus utilisés, vous allez avoir yesterday. Yesterday, qui veut dire hier. Donc, je peux dire
Yesterday, I saw a good movie. Hier, j'ai vu un bon film. On peut aussi avoir l'indice qui commence par last. Tout ce qui commence par last, ici, est synonyme de passé. Donc, on dit last night, la nuit dernière, last week, la semaine dernière, last month, le mois dernier, last year, l'année dernière. I was in New York. J'étais. Donc, vous allez voir, après last, qui signifie tout simplement tel moment ou tel temps passé, on met automatiquement le verbe au prétérit. Toujours. On peut aussi dire in 1999. Donc, in 1999, en 1999, mais ça peut être n'importe quelle date. C'est juste un exemple. Mais ça peut être in 2000, ça peut être n'importe quelle date de naissance où la suite de la phrase va induire le prétérit. On Monday, lundi. Vous êtes aujourd'hui mardi, vous dites lundi, j'étais en retard. I was late. Oui. 2 days ago. Toutes les phrases qui vont avoir l'expression ou le mot ago automatiquement sont au prétérit. Ago qui veut dire il y a, tout simplement. When I was, quand j'avais ou bien quand j'étais. Bon, ici, on peut dire quand j'avais 15 ans, when I was 15, par exemple, quand j'avais 20 ans, I was the only one, j'étais le seul à, et ainsi de suite. Donc, cette structure vous pousse à mettre le prétérit. Alright? Donc, toutes les phrases que nous allons voir, la liste, que nous allons voir, inutile ici de continuer à conjuguer le verbe. Donc, pas conjuguer le verbe parce que, comme dans la conjugaison que nous avons vue, une fois qu'on a le prétérit, c'est comme si on savait conjuguer le verbe à toutes les personnes puisque le verbe ne change pas. Une fois que j'ai mon prétérit, c'est le même du début à la fin. Je vous fais un pas en arrière pour vous montrer la conjugaison précédente, pour vous dire pourquoi je vais vous donner la liste et non plus des conjugaisons. Donc, comme vous voyez ici, on en sort partout. Donc, ça ne sert à rien de chaque fois vous donner des verbes à conjuguer. Il suffit juste que je vous donne le prétérit de chaque verbe. Et c'est ce que nous allons voir ici après les indices. Nous allons voir ici les prétérit. Donc, I worked, j'ai marché. Yesterday, I worked in the garden. Hier, j'ai marché dans le jardin. I talked, j'ai parlé. I talked to your friend. J'ai parlé à tes amis. I ran, j'ai couru. I ran because I saw a dog, parce que j'ai vu un chien. I ate a lot of food. J'ai mangé beaucoup de nourriture. Donc, I ate, j'ai mangé, qui vient de eat. Donc, ce verbe, pour faire simple, chaque fois, je vais vous mettre l'infinitif. Donc, ici, I worked, qui vient de work, le verbe marcher. I talked, donc qui vient de talk, parler. Donc, ça veut dire ici, j'ai parlé. I run, qui vient de run. Ça veut dire j'ai couru. Donc, run, c'est courir. I ate, qui vient de manger. Eat, to eat. Manger l'infinitif. I drank, j'ai bu beaucoup d'alcool. I drank a lot of alcohol. Donc, ça vient de drink, to drink. Et ici, I slept, j'ai dormi, qui vient de sleep, dormir, to sleep. I wrote a letter, j'ai écrit une lettre, qui vient de to write a letter, écrire une lettre. I read this book, j'ai lu ce livre, donc ça vient de read. Donc la prononciation, vous prononcez read lorsque c'est un infinitif et read lorsque c'est un participe passé. I saw, j'ai vu, et qui vient de to see, voir. Et I heard, j'ai entendu, qui vient de hear, entendre. Alright? Donc ici,
on a une série de verbes au prétérit. La liste, I danced, j'ai dansé. Tu viens de dance. Donc, vous retirez la fin, vous avez dance, l'infinitif. I sang, j'ai chanté. Sing, c'est le verbe sing, chanter. I swam, j'ai nagé, qui vient de swim. Vous voyez, I played, j'ai joué, donc qui vient de to play, jouer, infinitif. I laughed, qui vient de to laugh, j'ai ri. Donc laugh, c'est rire. I cried, j'ai pleuré, qui vient de cry. I understood, j'ai compris, qui vient de understand. Understand. Ouais, l'infinitif comprendre. I bought, qui vient de to buy. Donc, I bought a new car yesterday. Hier, j'ai acheté une nouvelle voiture. I found, j'ai trouvé, qui vient de to find. Trouver. Vous voyez? I made another mistake, qui veut dire j'ai fait une autre erreur, qui vient de to make. Make, faire. I drove a car, j'ai conduit une voiture, qui vient de drive, a car. I flew, j'ai volé un avion. I took the plane, I flew, tu viens de fly. I gave him a lot of money. J'ai donné beaucoup d'argent, qui vient de to give, donner. I took the train. J'ai pris le train, qui vient de take. All right. I forgot, qui vient de forget, oublier. Donc, I forgot to do it. J'ai oublié de le faire. I forgave everybody. J'ai pardonné à tout le monde. Donc, qui vient de forgive. Forgive. Pardonner. And we continue. I chose. J'ai choisi. Qui vient de choose. All right. Choose the right answer. I met them. Je les ai rencontrés. Qui vient de meet somebody. I left. Je suis parti yesterday. I left. Qui vient de leave. Partir. All right. I came. Je suis venu. Qui vient de come. I come to see you. Venir voir. I spoke English. J'ai parlé anglais. Qui vient de speak. All right. Speak. I saw. Qui vient de see. J'ai vu. I wrote. Qui vient de write. Écrire. All right. Understood. I taught. Qui vient de teach. Enseigner. All right. I thought. Qui vient de think. Penser. What do you think? I thought that. Je pensais que. I won. Qui vient de win. All right. I lost. Qui vient de lost. En général, c'est lost, lost. I drove, qui vient de drive. I drove a car. I rode, qui vient de I to ride. Ok, monter, faire du vélo et ainsi de suite. We continue. I drew a carton. Donc ici, drew, j'ai dessiné qui vient de draw. Alright, draw. I built, qui vient de build. Construire. All right. J'ai construit. I built. I broke my leg yesterday. J'ai cassé ma langue, mon pied, sorry. J'ai cassé, sorry. I'm a little bit high. Break. All right. To break. Casser. I fix it. Donc, j'ai réparé ça. Je l'ai réparé. To fix. OK. I fell, sorry, qui vient de to feel. I hurt. Je me suis blessé. I hurt myself. I hurt my leg. Hurt. Ça change pas. To hurt. I bought. J'ai acheté. To buy. I sold. J'ai vendu. I sold the goods. J'ai vendu les marchandises. To sell. All right? Vendre.
I sent a letter. J'ai envoyé une lettre qui vient de to send. Envoyer. I received. D'un verbe régulier, c'est facile. On n'a rien à faire. C'est to receive. All right, to receive. J'ai apporté, qui vient de bring. All right, to bring. I caught. J'ai attrapé. I caught the ball. Qui vient de catch the ball. I choose. Déjà vu. I cut. Qui vient de to cut. Couper. J'ai coupé. I dealt. I dealt. Deal. To deal. All right. I dug. Qui vient de dig. Ok, creuser. J'ai creusé. I dug. I fed the baby. J'ai nourri le bébé qui vient de feed. I felt. Qui vient de feel. All right. To feel. Sorry. Feel. One L. How do you feel? I thought. I thought. Qui vient de fight. Se battre. I found, find, all right? I got it, donc je l'ai obtenu, donc got, get, all right? Gave, give. I went to school, je suis allé à l'école. I go to school, to go, le verbe aller. I had it, j'ai eu, donc to have. All right, to have. I hung the clothes. J'ai accroché les habits. To hang. All right, hang. I kept. To keep. J'ai gardé. I keep the goal. I knew. Je savais, donc j'ai su. I knew it before you. Donc to know. To know. I learned. Learn. All right, j'ai appris. I left, leave. All right, I lent, lend, me money, to lend money. I let, to let, laisser, let it there. Lit, light. All right, to light, let. I made, make. I meant, mean. What do you mean? Donc, I meant, j'ai voulu dire que. I meant that. Paid, payer, pay. Put, poser, mettre. J'ai mis, donc I put it in the bed yesterday. I quit, donc quit. J'ai quitté. I read, read. I rode, ride. I run, run. I said, j'ai dit. What do you say? Qu'est-ce que tu dis? What did you say? I saw, j'ai vu. I sold, j'ai vendu. All right? Donc, sell. I sent, send. All right? I showed, to show. I shut the door, shut. J'ai fermé. I sang, sing. J'ai chanté. I sat, je me suis assis. Sit. I set the table. I set it. I shook, j'ai secoué. Shake, to shake. I shot, shoot, tirer. I shoot the sheriff. Showed, to show, montrer. I sang, j'ai chanté. I slept, j'ai dormi. Dans sang, sing. I slept, j'ai dormi. To sleep. I spoke, j'ai parlé. Speak. Au présent. Donc, je donne l'infinitif chaque fois. Vous voyez? I spent. Donc, j'ai dépensé, ou on peut aussi dire, j'ai passé mon temps. I spent, to spend.
c'est le verbe spend qui est au passé ici. I stood, j'ai tenu debout, to stand up, donc stand, tenir debout. I swam, j'ai nagé, donc c'est le verbe to swim, nager, sorry. I took, j'ai pris, c'est le verbe to take, prendre. I wore the suit, j'ai porté le costume, to wear. All right. Donc ça c'est une partie des verbes réguliers et irréguliers au prétérit, mais tout simplement pour montrer que ces verbes ne varient pas lorsqu'on les conjugue. Une fois que vous avez trouvé un, c'est comme si vous savez les conjuguer à toutes les personnes. C'est pareil en français d'ailleurs. Vous avez vu qu'en français aussi, les conjugaisons ne changent pas. Lorsqu'on a le verbe, le participe passé reste identique. Ici, on a tout simplement vu partout. On conjugue tout simplement le verbe avoir au présent. On rajoute plus le participe passé. Et ici, on a le passé composé. Passé composé. Ici, ça donne prétérit. Donc, contrairement au français, on a un seul mot. Ici, on a deux mots. Vous voyez, le passé composé se fait avec l'auxiliaire avoir. Ici, le prétérit. Il faut tout simplement le connaître par cœur. Is that clear? Good. C'est tout pour aujourd'hui. Si vous avez aimé, n'hésitez surtout pas. Abonnez-vous, likez et partagez. Mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu, aucune autre vidéo. Dans les chapitres à venir, nous continuerons de voir les prétérits, le passé des verbes en anglais. Alright, guys? Donc, la liste, elle n'est pas finie, elle est exhaustive. Une longue liste et nous allons les voir de A à Z. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye.